Caras soras, cars frars, mes affons e giuvens en Cristus. La fiasta da Pasca ei vargau, mo stein nus el temps pascal ed udin mintga dumengia ils raquents sur dalla cumparaziun da Jesus a ses giuvenals. Perquei sedumandein nus pertgei che quellas sentupadas suenter sia levada ein aschi impurtontas. La levada da Jesus ei buc stada mo in eveniment, ella ei stada ina transfiguraziun. Il crer ella levada da Jesus gioga ina gronda rolla en nossa cardientscha sco cristifideivels. La tiarza appariziun da Jesus che udin nus egl evangeli dad oz munta buc mo in mument historic, ella ei in spieghel per nossa atgna via da cardientscha. Ella muossa a nus co Jesus continuescha da vegnir tier nus cun migeivladad, pazienzia e carezia. E quei regorda a nus ch'il viver en cardientscha vul buc mo dir crer, mobein era carezar Jesus. Ils giuvenals vevan viu la sgarschur dalla crusch da Jesus. Lur speronzas eran morts cun Jesus. Els eran vulnerai, disturbai e tementai. Mo Jesus ei buc mo levaus si e svanius, el ei adina puspei cumparius ad els per consolar quels tementai, per restabilir quels ch'eran curdai, vegnir fleivels sco Pieder, per incaricar quels giuvenals daventai malsegirs cun ina gronda missiun. E perquei en quell'emprema lecziun per questa tiarza dumengia da Pasches udin nus quella lecziun ord ils fatgs dils apostels tgei effect che quellas cumparaziuns da Jesus han giu. Pieder, che veva snegau Jesus, stat ussa curaschusamein avon las autoritads romans e di: Nus stuein obedir dapli a Diu che als carstgauns. El ei buc pli la medema persunalitad. El ei vegnius midaus, transformaus entras las differentas sentupadas cul Jesus il levaus da mort en veta. E quei munta la forza dallas appariziuns da Jesus. Ellas rinforzan nossa cardientscha, renoveschan nossa carezia e preparan nus per nossa missiun da mintgadi. Tenor il raquent digl evangeli, cura ch'ils giuvenals vevan pescau nuot l'entira notg, eis ei stau quel giuvenal che Jesus carezava, ch'ha enconuschiu igl um alla riva e ch'ha clamau: Quei ei il Segner. E pertgei quel giuvenal che Jesus carezava e perquei buc Pieder? Perquei che la carezia vesa quei che auters survesan. Damai che la cardientscha munta buc mo savida, mobein ei ina relaziun persunala. Mo quel ch'ei restaus damaneivel da Jesus, ch'ei sepusaus sin siu pèz duront la davosa tscheina, ha saviu distinguer sia tgeua preschientscha el clar dalla damaun alla riva dalla mar Tiberias. Lu ozildi per nus crevul surtut di carezar Jesus. Bia carstgauns san setschai sur da Diu, sur da Jesus, denton mo quels che carezan veramein el, Jesus, san dir, san renconoscher e dir, quei ei il Segner, sch'el cumpara els muments ordinaris dalla veta. Biars tschontschan ozildi sur da Papa Francestg. Jeu vul malegiar il maletg da Papa Francestg per miert culs plaids che el s'auda è denter quels ch'han l'emprem carezau Jesus. Quella carezia per Jesus ha aviert ad el ses egls ed aschia ha el surviu nossa baselgia ils davos dudisch onns culs plaids e patratgs mintgaton totalmein differentas dils auters. Il schabetg digl evangeli dad oz continuescha e nus vesein che suenter ina liunga notg senza success vessen ils giuvenals d'in fiug, paun e pèsch barschai che spetgan sin els. Jesus di: Vegni e magliai. Tgei mument da grazia! S'imaginai, zatgi che vegn a casa suenter in liung e stendus di da lavur, decuraschaus e cun il sentiment da buc vegnir vesius. E lu mettai avon ch'igl ei mess a meisa. La cazzola arda, zatgi di: Neu, sesa giu, ruaussa e maglia. Mo gest quei fa Jesus. El prepara aunc ina megliera tschavera che quei che nus vein spitgau e porscha ella a nus senza pagar. In plevon ina ga ha raquintau ina historia d'ina giuvna dunna sposada che mava mintga sera tard cul medem tren a casa, suenter ch'ella veva finiu sia lavur en spital. Ina sera bargeva ella levamein en siu plaz, sposada dalla lavur, dils quitaus e dalla veta. In jester ch'ha priu plaz sper ella ha detg nuot, mo purschiu ad ella in sandwich pachetaus en ina fola, en ina folia. La dunna ha gl'emprem tarlignau, mo ha lu tuttina priu. Igl jester ha sulettamein detg: Vus vesies ora stauncla, magliai quel. El ha mai viu pli quei um, mo aunc onns pli tard scheva ella: Quei ei l'emprema gada suenter ditg ch'jeu sun sesentida vesida. Jeu hai sentiu en miu cor che quei era Jesus, enzaco en quei fa. Sco ils giuvenals dalla riva dil lag da Tiberius ha ella renconuschiu Jesus, buc cun veser, mobein ella carezia. Cars presents, sco ina conclusiun lein nus sedumandar, tgei che quei ha da far cun nossa via da cardientscha. Igl evangeli da questa dumengia lu muossa a nus ina via, la via en muments da desperaziun ni da vanadad s'avischina Jesus. En loghens da mintgadi, en nossas barcas, a nossas rivas semanifestescha Jesus. Sche nus l'emprem carezaien el, vegnin nus a veser el. E sche nus suantaien el, vegn el a nutrir nus e tarmetter viadon nus per nutrir auters. E perquei ei nossa cardientscha buc mo in sistem da crer, igl ei ina historia da carezia. In viadi cul Segner ch'ei levaus da mort en veta, che cloma nus da tut ils temps, che prepara per nus in past dalla fiasta cun nus essen staungels e che tarmetta viadon nus plein plascher. Lein arver nos egls cun carezia, per che era nus sappien clamar plein legria: Igl ei il Segner. Aschia giavischel a vus tuts tut bien, stei sauns, ina biala jamna vinavon, ina biala dumengia e tut bien. Ludaus sei Jesus Cristus, sempre sei ludaus.